Egbe la, míegbɔna nu srɔ̃ ge tso nunɔlagãwo ƒe awudodowo ŋuti. Ɛ̃, nunɔlagãwo ƒe awudodowoa, ele vevie ŋutɔ elabena Biblia ete gbe ɖe edzi. Vevitɔ nenye be míekpɔ Mose ƒe agbalẽ evelia, ta 22/4, kpukpui gbãtɔ kɔe ɖe 43lia. Mawu ena ɖoɖo tɔxɛ siwo nu wòle be woatɔ nunɔlawo ƒe awuwo ɖo kple wɔna yiwo ke me wòle be woadoe le vevitɔ nenye be wole Mawu ƒe dɔ wɔm. Eya ta mina míalé ŋku ɖe nunɔlagãwo ƒe awudodowo ŋuti kple Yesu Kristo hã ƒe awu ŋuti, ame si nye míaƒe nunɔlagã tso mavɔ me yi ɖe mavɔ me. Míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ evelia, ta 22/4, kpukpui 3 kɔ yi ɖe adelia. Ɛ̃, ta blibo la katã ya nye nu si ŋuti míasrɔ̃ nu tsoe egbe gakea míaxlẽ kpukpui woame ene ya dzaa ko. Yɔ ame siwo katã ŋu ŋutete le, ame siwo mede aɖaŋu tagbɔ na la ƒo ƒu ne woatɔ Aron ƒe awuawo be woaɖo eyama nunɔla nam. Awu vovovo siwo woatɔ la woe nye akɔtaɖonu, kɔmewu, dziwui, awutewui ʋlaya, tablanu kple alidziblanu. Woatɔ nunɔlawu siawo na nɔviwò Aron kple via ŋutsuawo be woazu nunɔlawo asubɔm. Awuawo tɔlawo natsɔ lãfuka blɔtɔ, hẽtɔ kple dzẽtɔ, sikaka kple awuvɔ biɖibiɖi atɔ woe. Aɖaŋuvɔlɔ̃lawo natsɔ aɖabɛ blɔtɔ, hẽtɔ kple dzẽtɔ, sikaka kple avɔ biɖibiɖi alɔ̃ kɔmewu eye woado atsiã ɖe eto kple sikaka. Mawu ƒe nyae nye esia. Amen. Nenye be míekpɔ kpukpui etɔ̃lia ƒe nuwuwu la vɔa, ebe woatɔ Aron ƒe awuawo be woaɖo eyama nunɔla nam. Eya ta ɖeko wòdze abe awu sia manɔmee la, womate ŋu aɖo Aron wòanye nunɔla na Mawu o. Nenye be míegakpɔ kpukpui enelia hã ƒe nuwuwua, egblɔ be woazu nunɔlawo asubɔm. Eya ta awu siawo la, wole vevie bena akɔ wɔ subɔsubɔdɔwo na Mawu. Eye medo gbe ɖa vevie be nye kpli wò la, míate ŋu axɔ awu ʋlaya siawo ado le míaƒe agbewo me egbe. Le míaƒe xɔse ƒe agbe kple eƒe mɔzɔzɔ sia me bena míate ŋu adze azu nunɔla na Aƒetɔ la. Ke zɔ afi kae míakpɔ awu siawo le? Mina míalé ŋku ɖe eŋuti. Gake hafi míalé ŋku ɖe nunɔlagãwo ƒe awu ʋlayawo ŋutia, mina míagagbugbɔ alé ŋku ɖe awu tɔxɛtɔxɛ aɖe siwo ke le Biblia me la ŋuti. Le Mawu ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo me la, awu ʋlayawo alo awu tɔxɛtɔxɛ siawo la, woƒe wɔƒe ele vevie. Míate ŋu alé ŋku ɖe Adam ƒe awuwo ŋuti Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 3 kpukpui 21. Esi ke Adam ewɔ nu vɔ̃a, Mawu ƒe ŋutikɔkɔe kple eƒe kpɔtɔtɔ si ke nɔ eya kple Eva dzi la, eɖe ɖa. Kpuie ɖe ko la, Adam la egbe nu le Mawu ƒe nya gbɔ. Mawu ƒe nya si nye eƒe kekeli. Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ma wodzo le egbɔ eye ɖe ema ta la, wova kpɔ wo nɔewo ƒe ŋukpe. Wova de dzesii be yewonɔ amama. Wova tso aŋgbawo do na wo ɖokuiwo, ke ema menɔ anyi didi ɖe hã o. Eya ta Mawu ekɔ lãgbalẽ kɔ wɔ awu bubu na wo eye woyɔnɛ be ketonet. Lãgbalẽ ƒe awu ma, ehiã na elã ƒe vɔsa aɖe eye esia enɔ nu ƒom tso Yesu Kristo ŋuti, ame si nye míaƒe alẽvi la. Ame si ke ɖe eƒe awu, eƒe nu yi ke etsyɔ dzi la, eɖe ɖe míawo ta. Eye English nyati ya si nye atonement, efia be alo eƒe gɔmeɖeɖe eyae nye be nàkɔ nane kɔ tsyɔ nane dzi. Eya ta Yesu la eva kɔ nu kɔ tsyɔ míaƒe nu vɔ̃wo dzi. Evelia, míagate ŋu alé ŋku ɖe Yosef ƒe awu ʋlaya la ŋuti. Awu ʋlaya ma si ke amadede vovovowo nɔ eme. Eya hã woyɔnɛ be ketonet le Hebrigbe me. Eye fofoa Yakob la, eya kɔ awu tɔxɛ ma nɛ si nɔ eɖem fia be eyae nye vi tiatia la. si Mawu ŋutɔ etia, si dzi wòato awɔ eƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo. Eye eƒe awu ma si wovuvu eye wowɔ ŋu ɖe mea, zi ɖeka ke la egale nu ƒom tso Yesu Kristo ŋuti, ame si ke eya hã wovuvui ale be eŋu ekɔ ɖi. Míagate ŋu alé ŋku ɖe Eliya hã ƒe awu ŋuti. Awu ma si ke wòkɔ ma Yɔdan tɔsisi la me enye ŋusẽ ƒe awu aɖe. Eye emegbe la mígava kpɔ Yesu hã be e eƒe awu la ŋusẽ nɔ eme. Nyɔnu ma si ŋuti ʋusisidɔ le la, ɖekoe wòka asi eƒe awua to dzaa ko eye enumakea ekpɔ dɔyɔyɔ. Ŋusẽ kple dɔyɔyɔ ƒe awue Yesu ƒe awua enye. Esia la míakpɔe le Mateo ta 8 kpukpui 20 kɔe ɖe 21. Ke azɔa míagate ŋu alé ŋku ɖe Yesu ƒe awu ʋlaya la ŋuti le atitsoga nua. Nenye be míekpɔ Yohanes ta 18 kpukpui 23 kɔe ɖe 24 la, míade dzesi be Yesu la, awutewui nɔ esi hafi awudziwui hã enɔ esi. Eye awu woame eve sia katãe woɖe le Yesu ŋuti, awutewuia kple awudziwuia katã. Eƒe awudziwuia la, wovuvui ɖe akpa woame ene, ale be wokɔ wo kɔ yi ɖe teƒe vovo woame ene. Esia etsi tsitre na ele yi ke Mawu ƒe nya ema ɖe xexeame ƒe dzogo eneawo dzi be Mawu ƒe nya alo nya nyui la ate ŋu akaka ɖe xexeame godoo. Ke awu ɖeka aɖe hã gali, eyae nye awutewuia. Ema eƒo nu tso Mawu ƒe nya ƒe ŋusẽ si le eme kple eƒe vevienyenye la ŋuti. Esi ke li abe nya ɖeka ene. Abe le yi ke tɔsisi ɖeka nɔ Eden bɔ me gake esi ke wòdo go nɔ tsatsam la, eva ge ɖe tɔ woame ene sɔŋ me alo yi ɖe akpa vovo woame ene la. Nenema kee Mawu ƒe nya esi wòdoa, eya hã ema ɖe akpa vovo woame ene alo eyi ɖe teƒe vovo woame ene. Meka ɖe edzi be va se ɖe fifia nugɔmesese le mía si sum be awuawoa, awu siawo la, awu ʋlaya siawo la, wotsi tsitre na Yesu Kristo ƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔna si wòva wɔ, nu vɔ̃ ƒe tsɔtsɔke. Awuawo la, wogatsi tsitre na Yesu Kristo ƒe ŋusẽ kple eƒe dɔyɔyɔ ƒe dɔwɔna siwo ke wòva wɔ. Egatsi tsitre hã na nyanyui la si ke etsyɔ nu alo etsyɔ nu xexeame dzi. Ke le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽ me hã, míegakpɔ awu biɖibiɖi ma si Mawu ƒe ame kɔkɔewo wodo. Eye esiae nye awu si ke wòle be nye kpli wò la míadze agbagba adii ake ɖe eŋuti le gbɔgbɔme ƒe akpa dzi eye míadoe. Nunɔlagãwo ƒe awuawoa, Mawu ŋutɔe ɖɔe ɖo ale si tututu wòle be woatɔe eye ale si wòle be ne wòanɔ. Menye amegbetɔ ƒe aɖaŋue wokɔ tɔe o. Alo ɖe ele ke mía ŋutɔ míesusui be nenemae wòanɔ hafi wòanya kpɔ? Ao. Eye awu ʋlaya siawo la, wotsi tsitre na, vevitɔ nenye be míekpɔ Nyaɖeɖefia ta 18 kpukpui enyilia. Eyae nye ame kɔkɔewo ƒe nuwɔna. Eya ta le Biblia ƒe nugɔmesese nu, nenye be míebe míekɔ awu ʋlaya doa, eƒe gɔmeɖeɖe eyae nye be míele dɔ vevie aɖe wɔm. Eya ta le kpɔɖeŋu me, nenye be megblɔ be mele nunɔla ƒe awu dom la, efia be mele gbɔgblɔm be mele nunɔla ƒe dɔ wɔm. Ke ezɔ aleke míawɔ hafi ado awu siawo? Esia la atso míaƒe agbenɔnɔwo me, ele si míle míaƒe agbewo nɔmee. Enu siwo ke míewɔna. Eya ta ne míegblɔ be awu ʋlaya siawo la, Mawu ƒe lɔlɔ̃nu alo ale si Mawu dii nenemae wotɔea, eye wòle be míawo hã míadoe ɖe le si ke Mawu edii nu alo Mawu ƒe lɔlɔ̃nu la. Efia be míaƒe xɔse ƒe agbenɔnɔa, ele be neyi ɖe edzi eye míaƒe nuwɔnawo hã, ele be wòadze Mawu ƒe ɖoɖowo yome. Ke menye ɖe ele yi ke nye ŋutɔ medii la nu o alo nu yi ke mekpɔe be eyae adze ŋu ao. Ele nu ƒom tso ale si míele míaƒe xɔse ƒe agbea nɔmee. Míese egɔmea, ke míayi ɖe edzi. Eya ta ŋlɔ kpukpui aɖewoe nye esia. Ezɔ mina míalé ŋku ɖe nunɔlagãwo ŋuti. Abe ale yi míele kpɔm le kpea dzi la, nunɔlagã nye ma. Eya ta mina míado awu aɖewo nɛ. Ele be wòanɔ amama ya gake ɛ̃, meka ɖe edzi be míase egɔme be ɖeviwo le mía dome ale be ame tsitsiwo mía katã míeli. Eye míado awu gbãtɔ nɛ. Woyɔnɛ be linen breeches le English gbe me. Gakea le eƒe gɔmedzedze eyae nye awutewui. Eyae nye awu si te ɖe eƒe ŋutilã ŋutɔŋutɔ ŋuti gbã eye susu si ta wodonɛa eyae nye be wòatsyɔ nu eƒe ŋutilã ŋutɔŋutɔ dzi. Migana míaƒe susu nenɔ ŋutilã me ƒe akpa dzi ɖeɖe ŋuti ku ɖe awudodo ŋu o, ke mina míalé ŋku ɖe gbɔgbɔme ƒe akpa dzi hã, le yi ke míava zu nunɔlawo. Abe ale si Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 2 kpukpui asiekelia egblɔe ene bena míate ŋu azu nunɔlawo eye míate ŋu awɔ subɔsubɔdɔwo na Aƒetɔ la. Nu kae wòle be míawɔ hafi míate ŋu awɔ subɔsubɔdɔwo na Mawu? Gbã, eyae nye be míado míaƒe awutewui be wòawɔ nu ka? Be wòatsyɔ nu míaƒe ŋukpewo dzi. Nu gbãtɔ si wòle be míawɔ nenye be míeva Kristo gbɔa, eyae nye be ele be woatsyɔ nu míaƒe nu vɔ̃wo dzi. Ele be woaklɔ míaƒe ŋukpewo ɖa. Eya ta esia le nu ƒom tso míaƒe afɔɖeɖe gbãtɔ ŋuti si nye dzimetɔtrɔ. Le ke míaxɔ Yesu Kristo dzi se be eƒe ʋu la atsyɔ nu míaƒe nu vɔ̃wo dzi. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 22/4 kpukpui 42. Nàtɔ agboteɣi siwo nadidi tso alime ava se klonu la na wo bene woƒe amame nagadze o. Eya ta Rev. Abraham Park, ame si nye History of Redemption Series ƒe agbalẽa ŋlɔla, elé ŋku ɖe Biblia me nyuie kple Biblia ƒe akpa vovovowo ale be wote ŋu ɖɔ alo wowɔ nɔnɔmetata sia. Eya ta nɔnɔmetata siwo kpɔm míele la, Biblia ƒe ɖoɖo nue wole. Adam kple Eva esi wowɔ nu vɔ̃ la, vɔa ŋu va nɔ wo kpem ale be wode dzesi be yewonɔ amama. Yesu la, woɖe amama alo woɖe awu le eŋuti bena wòa eya ava kɔ nu kɔ tsyɔ míaƒe nu vɔ̃wo dzi. Eye nɔnɔmetata siwo ke míenɔ kpɔkpɔm alo movie yiwo ke míenɔ kpɔkpɔm yame koe míekpɔnɛ le be awu kakɛ aɖe le eŋuti. Gake Biblia ya egblɔ be enɔ amama blibotɔe le atitsoga nu, si le eɖem fia mí be eya ŋutɔ xɔ míaƒe ŋukpewo kɔ da ɖe eɖokui dzi eye wòtsyɔ nu míaƒe nu vɔ̃wo hã dzi. Míagate ŋu akpɔ Ezekiel ta 2/3 kpukpui 40. Ke le agbotewui sia vɔ megbea, ke eya megbee wodo awu ʋlaya la le eye woyɔnɛ le English gbe me be tunic. Le Hebrew gbe me la, woyɔnɛ be ketonet. Awuvɔ biɖibiɖi yae wotsɔ tɔ awu ʋlaya siae eye esia etsi tsitre na kɔkɔenyenye alo dzadzɛnyenye. Eya ta togbɔ be nu vɔ̃ kple ŋukpe nɔ mía ŋuti hã la, to míaƒe dzimetɔtrɔ me nenye be míeva Yesu Kristo gbɔa, eklɔna mía ŋuti eye míefuna tititi. Eye wòkɔna eƒe kɔkɔenyenye kɔ tsyɔ míaƒe ŋukpewo dzi. Awu ʋlaya biɖibiɖi sia etsi tsitre na ame kɔkɔewo ƒe nu dzɔdzɔe wɔwɔwo. Ke nye kpli wòa míenya, nenye be mímenya o hã la, ee, ke míele nyanyam egbe bena Biblia ena míese egɔme be mímate ŋu anɔ dzɔdzɔe ɖe abe amegbetɔwo ene o. Le mía ŋutɔ mía ɖokui si o, negbe to Yesu Kristo ƒe ʋu la me. Nye kpakple wò la, míate ŋu anɔ kɔkɔe ɖe eye míanɔ dzadzɛ to Yesu Kristo ƒe tsɔtsɔke kple eƒe amenuveve me. Gake nenye be míete ɖe aga tso Yesu Kristo ƒe ʋu la gbɔa, ŋkeke ɖeka alo ŋkeke afã dzaa ko hã la, gaƒoƒo ɖeka, miniti ɖeka loo alo aɖabaƒoƒo ɖeka pɛ gɔ̃ hã, nu vɔ̃ la ƒe ɖi eva nɔna mía ŋuti. Eya ta ele be míate ɖe atitsoga ŋuti, míava ʋu la gbɔ enuenu be wòate ŋu aklɔ mía ŋuti. Xɔlɔ̃ aɖewo nɔ asinye, enye ŋutɔ hã menɔ eme eye ke míenɔ biabia sia biam be nu ka tae wòhiã be míale tsi? Eyi ke míeƒo ƒu ɖe teƒe sia nenye be ètrɔ dzo ɖe, èyina tsi le gea? Meka ɖe edzi be èle ewɔ ge, ke nye ƒe biabiae nye be nu ka tae èle tsia lem ɖo? Ne ŋu gake la, megale tsi le ge, menye nenema oa? Ɖe meƒo ɖi ya tae mele tsia lem ɖo? Ema ŋuɖoɖo sia ɖe, ɖe wòsɔ ɖe edzi na wò tututua? Nu ka tae mele tsia le ge fia? Elabe ne meli vɔa, megale afi fia dze ge, aga aƒo ɖi koa agahiã be magale tsi bubu ta tsilele ɖe ɖe wòle veviea? Ke nye ƒe biabia bubu hã nye be nu ka tae míeɖuna nu? Ɛ̃, dɔ wuna mí ya. Etsɔa, ègale nu ɖu ge. Ta nu ka tae wòle vevie be nàɖu nu fifia? Eya ta míkpɔe nenemae míaƒe dzimetɔtrɔ hã lee nye ma. Nu ka tae wòle be nàtrɔ dzi me fifia ɖo? Nu ka ta nyemaƒo ƒu nu vɔ̃wo katã ko ne mava atrɔ dzi me tso wo katã gbɔ zi ɖeka o? Eya ta ele be mía agado awu ʋlaya sia. Gake dzimetɔtrɔ manɔmee, esi ke míaƒe nu vɔ̃wo aɖe ɖa eye mía ŋuti akɔ o la, mímate ŋu ado awu ʋlaya sia o. Emae nye kuxia, míse egɔmea? Eya ta Yesaya ta 64:6 egblɔ be. Mí katã míezu abe ame makɔmakɔwo ene, eye nu dzɔdzɔe siwo katã míewɔ la zu abe avɔ ƒoɖi ene. Mía ŋutɔ míaƒe nu dzɔdzɔe siwo míesusu be míele wɔwɔm la, ɖeko wole abe avɔ ƒoɖi ene. Eya ta ele be Yesu Kristo ƒe nu dzɔdzɔe alo eƒe awu dzɔdzɔe ma, ele be woadoe na mí. Eya ƒe nu dzɔdzɔe, ke menye mía tɔ wɔwɔwo o. Roma ta 90:40. Ke boŋ mina míado Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe nɔnɔme abe awu ene, eye migana míanɔ ameti la ŋuti bum ava zu eƒe nudzroamewo dzi wɔlawo o. Míagate ŋu alé ŋku ɖe Roma ta 5:70-91. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 1:30. Filipitɔwo ƒe agbalẽ ta 1:1. Kpakple Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 1:1, nenye be míegahiã na nugɔmesese geɖe. Ke nu si ke gakplɔ awu ʋlaya la ɖoa, eyae nye alidziblanu. Eye esia ele be wòatso eƒe alidzi kaka va ɖo eƒe afɔ gɔme. Eya nu si ke woakɔ wɔea, mehiã na dɔwɔna boo aɖeke o. Ɛ̃, ŋutsuwo ɖewomahi mi mate ŋu anyae tututu o, gake nyɔnuwoa, woate ŋu anya nu si ɖɔm mele. Eya ta Biblia ye gblɔ be alo Mawu gblɔ be mibla alidzi nyuie alo mibla alidzi sesĩe, vevitɔ ne èle teƒe ɖe yi ge ava wɔ Mawu dɔ alo eyina ɖe dɔ ɖe wɔ ge. Ke avɔ siwo ke wozã kɔ wɔea, eyae nye lãfuka blɔtɔ, hɛ̃tɔ kple dzẽtɔ. Esia hã ele nu ƒom na mí alo ele nu fiam mí tso nu siwo ke míehiã be míate ŋu ava zu ame kɔkɔe na Mawu, míate ŋu azu Mawu viwo. Amadede siawoa, nye ŋutɔ meɖe ŋkɔ nɛ be dziƒo ƒe nuhiahiã veviwo. Amadede siawo tsi tsitre na eƒe kɔkɔenyenye, eƒe fianyenye eye wòtsi tsitre na dziƒo hã. Egale nu fiam mí tso Yesu Kristo ƒe ʋu hã ŋuti. Eya ta gbã, míado agbotewui, esi ke etsi tsitre na dzimetɔtrɔ kple míaƒe kɔkɔenyenye. Emegbea, míado awu ʋlaya biɖibiɖi ma, si atsyɔ nu mía ameti bliboa katã nu. Eye nenye be esia dzɔ alea, ke míaƒe nuwɔnawo la, eva le nuwɔna dzɔdzɔe zum. Nenye be míeva Yesu gbɔa, ekɔa míaƒe nu vɔ̃wo ke mí. Ke tso fi ma dzi kɔ yina la, míaƒe agbewo la, edzena tɔtrɔm. Ke nenye be míaƒe agbe etrɔ eye míezu nu dzɔdzɔe wɔlawoa, nu yi ke wòle be míagawɔ ema megbea, eyae nye be míadze eƒe dɔwɔnawo gɔme. Ema tae míehiã na alidziblanua ɖo. Esi ke míekɔ alidziblanua bla míaƒe alidziwo vɔa, míegahiã na nu bubuwo si ke ana be míate ŋu azu nunɔlawo na Mawu eye míate ŋu awɔ dɔ nɛ. Eye alidziblanu ƒe dɔwɔna sia míeyɔnɛ be alo ɣeaɖewoɣi míeyɔnɛ be dɔdeasi alo dɔwɔna ƒe alidziblanu. Elabena awu ʋlaya la, ɖeko wòle abe awu si míedona ene eya ta ɣeaɖewoɣi la, be nàdoe nenema akɔ nɔ dɔ wɔm la, esesẽna alidziblanua manɔmee. Mose ƒe agbalẽ evelia ta 20:1 egblɔ be. Ale mianɔ aɖui nye esi. Mibla ali dzi, eye mido afɔkpa ɖe afɔ. Le Ŋutitotoŋkekenyuia ɖuɖua, ale Mawu egblɔ na woe nye sia hafi woaɖu lã la, elabe nenye be woɖui vɔ ko la, wole hoho ge adzo. Eya ta be míate ŋu aɖe zɔ ayi awɔ dɔ na Mawua, ele be míabla ali dzi na mía ɖokuiwo le gbɔgbɔ me. Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ, ta 1:30. Eya ta minɔ ŋudzɔ, eye milé mia ɖokui nyuie. Kpuie ɖe ko la, esia ele mía fiam be míabla ali dzi na mía ɖokuiwo nyuie le míaƒe susuwo me gɔ̃ hã. Minɔ mɔ kpɔm vevie na ale si Mawu le mia nu ve gee ne Yesu Kristo do la. Mawu la, ele didim be yeakɔ eƒe amenuveve kple eƒe gbɔgbɔ ɖe mía dzi. Gake be míate ŋu axɔ amenuveve sia la, ele be míanɔ klalo eye míanɔ ŋudzɔ le gbɔgbɔ me. Mawu di be yeana mí dɔ ne míawɔ bena eƒe lɔlɔ̃nu ate ŋu va eme. Ke ele esia wɔ ge na ame siwo ke wole ŋudzɔ, ame siwo ke wobla ali dzi. Ke nenye be míeɖe mɔ be xexe sia me ƒe nuɖoanyiwo kple eƒe kɔnyinyiwo va tɔtɔ míaƒe susuwo eye wòna be míeva tsakaa, ke efia be mímebla ali dzi o eye Mawu mate ŋu awɔ eƒe dɔ to mía me o. Eya ta medo gbe ɖa bena míanɔ ŋudzɔ. Ɣeyiɣiawo va le yiyim. Ɣeyiɣi ka? Ɣeyiɣi hena Mawu ƒe dɔwɔwɔ. Nyemenya aleke wò ya èle eŋuti bum mía o gake ele be míawɔ kaba eye míanɔ ŋudzɔ ahalé mía ɖokui nyuie bena míate ŋu axɔ eƒe amenuveve kpakple eƒe yayra, bena míate ŋu atso eye míawɔ dɔ si akɔ eƒe ŋkɔ ŋuti be eƒe lɔlɔ̃nu si wòdi be neva eme la, wòate ŋu ava eme. Luka ta 20, kpukpui 35 kɔe ɖe 36. Minɔ ŋudzɔ, eye mina miaƒe akaɖiwo nanɔ bibim. Minɔ abe ame siwo le mɔ kpɔm na woƒe aƒetɔ si yi srɔ̃ɖeƒe ene. Ne egbɔ va ƒo ʋɔ la, woaʋui nɛ enumake. Subɔla siwo woƒe aƒetɔa agbɔ ava tu woanɔ ŋudzɔ la, woazu dzɔgbenyuitɔwo. Nyateƒe tom mele na mi be aƒetɔa asa vɔ. Ezɔa míava lé ŋku ɖe tablanua ŋuti. Le nunɔlawo dome la, nunɔlagãwo koe wozãna etablanu. Ke tablanu sia la, míeyɔnɛ be Misnefet eye eƒe gɔmeɖeɖea ya nye be nàbla ta ƒo xlãe. Ɛ̃, be nàbla ta ƒo xlãe. Ema ɖe leke wòkɔ ɖi le towo me nèse. Eya hã, awutɔvɔ biɖibiɖi yae wokɔ wɔe. Ke le eƒe ŋgɔa, sika aɖe le fi ma. Ke le sika sia dzi la, woŋlɔ ɖe edzi be Kadosh Yahweh si ƒe gɔmeɖeɖee nye Kɔkɔe na Aƒetɔ la alo Kɔkɔe na Yahweh. Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia, ta 4, kpukpui 8. Etsɔ tablanu bla ta nɛ eye wòtsɔ sika tsyɔ̃ɖonu gbabɛ ɖo tablanu la ŋu, tablanu la ŋu le eƒe ŋgonu. Sikatsyɔ̃ɖonu kɔkɔe si Yehowa de se be Mose nawɔ. Nu si ke woŋlɔ ɖe sikatsyɔ̃ɖonu gbabɛ sia dzi be Kɔkɔe na Aƒetɔ la. Edze be woakɔ lãfuka blutɔ akɔ lɔ̃e te ɖe tablanua ŋuti. Be nàazã tablanu sia alo be nàbla ta, efia be èkɔ nu kɔ tsyɔ wò ŋutɔ wò susu bubuwo dzi. Wò ŋutilãme ƒe susu bubuwo la, èkɔ nu kɔ tsyɔ wo dzi. Nunɔlawo alo ame siwo be yewoawɔ dɔ na Mawu la, ele be woabla woƒe ta kple awutɔvɔ biɖibiɖi sia kple Yesu Kristo ƒe kɔkɔenyenye sia kpakple sika tsyɔ̃ɖonu sia. Sika etsi tsitre na nane si ke matrɔ o. Eya ta sika ele nu fiam mí tso nane si ke li tso mavɔ me ɖe mavɔ me la ŋuti. Le gbedoxɔ mea, sika geɖe eli elabena etsi tsitre na mavɔ me. Eya ta be nàkɔ tablanu kɔ bla ta, efia be nàkɔ nu kɔ tsyɔ wò ŋutɔ wò ŋutilãmenyenye ƒe susu bubuwo ŋuti eye míadze míaƒe tatɔ yome eye míaƒe tatɔ ma eya nye Yesu Kristo. Eye míaƒe ŋgoa, eya hã ele nu fiam mí tso alo etsi tsitre na míaƒe mɔ fi ke zɔm míle. Mígblɔna be fi yae medi be mayie nye esi alo fi yae medze ŋkume be mayi. Eƒe gɔmeɖeɖe ɖe, eya nye be nye ƒe tae le nye kplɔm. Nu si ke le nye kplɔm hafi mele zɔzɔm ma, eya nye nye ta alo nye ŋgo. Ke dzesi kae wòle be nenɔ ŋgonu nam? Eya nye fi si ke yim mele, nye taɖodzinu kple nu si minyam mele. Eye taɖodzinu sia, eyae nye kɔkɔe na Mawu. Ta be manɔ kɔkɔe ɖe na Mawua, yae nye nye taɖodzinu. Eya minyamee mele. Ɖe míekpɔ ɖoɖoawoa? Míate ŋu agagbugbɔ ato me va se ɖe fi yi ke míeɖoa? Gbãtɔa, míebe eya nye nu ka? Eya nye agbotewui si etsi tsitre na dzimetɔtrɔ. Evelia, eyae nye awu ʋlaya biɖibiɖi. Eya hã ƒe gɔmeɖeɖe ɖe? Eya ƒe gɔmeɖeɖee nye kɔkɔenyenye, nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Esi ke gakplɔe ɖoa, eyae nye alidziblanu, esi ƒe gɔmeɖeɖee nye be yele klalo bene yeawɔ Mawu ƒe dɔ. Ke azɔ nenye be míele Mawu ƒe dɔ wɔm ɖe, ame ka ƒe ɖoɖo nue míele wɔm ɖo? Mía ŋutɔ míaƒe lɔlɔ̃nua alo Mawu tɔ? Ɛ̃, Mawu tɔe. Eye eƒe taɖodzinua eyae nye be bene manɔ kɔkɔe na Aƒetɔ la. Ke le awu ʋlaya la dzia, míakpɔ awu blu ya gale edzi ake. Eye nenye be èkpɔ blu la, etsi tsitre na nane si tso dziƒo. Blua, eyae nye ayame alo alilikpo ƒe amadede eye ele nu fiam mí ku ɖe dziƒonutowo me ŋuti. Eya ta le nye ƒe nu dzɔdzɔe wɔwɔwo dzia, egakɔ nu si ke tso dziƒo kɔ tsyɔ edzi nam. Eye mexɔe se be anye ŋutikɔkɔe gã aɖe na mí nenye be míate ŋu axɔ awu sia va míaƒe agbewo dzi. Ezã míagalé ŋku ɖe dziwui si dzi woado kɔmewu la ɖo. Eya ɖe womado atsi aɖeke nɛ akpa o, gake ya nenɔ blu ko. Nenye be míele nu dzɔdzɔe wɔm le anyigba sia dzia, le nu dzɔdzɔe wɔwɔ siawo dzi la, ɛ̃, gbɔgbɔme ƒe nugɔmesese kple eƒe agbemɔnuwo woli. Eye eya ezizi vie. Eye amadede blu si le esia, etsi tsitre na nunɔlawo ƒe tɔtete kple woƒe ŋusẽ. Egatsi tsitre hã na agbe kple eƒe vivisese. Eya ta medo gbe ɖa be le míaƒe nu dzɔdzɔe wɔwɔwo me esi ke Yesu Kristo ena mía, agakɔ dziƒo ƒe vivisese kple eƒe agbenɔnɔ agakɔ tsyɔ mía dzi ake alo akɔe ɖo atsyɔ̃ na mí eye míase gbɔgbɔme ƒe agbea gɔme. Eyome nàtsɔ aɖabɛ blɔtɔ kple dzĩtɔ ƒe ka kpakple ka dzẽ awɔ yevuboɖawo ɖe awu la to godoo ava kpe, eye woatsɔ sika awɔ nyawowoewo ɖe wo domee. Yevuboɖa sia etsi tsitre na dzidzedzekpɔkpɔ le Biblia me. Le gbɔgbɔ me kple ŋutilã me siaa gake hã egadze go vevie le Mawu dɔwɔwɔ hã me. Dzidzedzekpɔkpɔ ƒe kutsetse geɖewo siwo gba go. Sika nyawowoe siawo la, wonɔ ɖiɖim abe ale si ke wonɔ ga ƒom ene. Eya ta nenye be nunɔlagã wole woƒe dɔwo wɔm la, ame siwo ke le egodo alo didiƒe hã wosea wo ŋkɔ eye míeyɔna wo be golden bell alo sika nyawowoewo. Sika nyawowoe siawo ƒe ɖiɖia, ehena dzidzɔkpɔkpɔ vanɛ, menye na Mawu ɖeɖe ko o, gake na ameawo hã elabena enye nya nyui ƒe gbeɖiɖi. Eye nya nyui ma eya nye Mawu ƒe nya, menye nenema oa? O, nye ƒe nunɔlagã, ele dɔ wɔm. Efia be woklɔ nye ƒe nu vɔ̃wo ɖa. Enye gbeɖiɖi aɖe si le nu fiam mí be Yesu la, ele dɔ wɔm ɖe mía nu. Eye medo gbe ɖa tso dzi vavã me be esi ke mía hã míele míaƒe dɔwo wɔma, esi ke míele gbe dom ɖa la, xexea me ase nya nyui sia ƒe gbeɖiɖi bena woklɔ yewoƒe nu vɔ̃wo ɖa. Ke nenye be míeva ha la me ɖe, nya nyuie míesena zã wu loo alo nya vɔ̃woe míesena geɖe wu? Zi geɖea míesea gbedodoɖa ƒe biabiawo, ke gbedodoɖa ƒe biabiawo la, zi geɖewo la menye nya nyuiwoe wonyena o. Ɛ̃, ame ɖe dze dɔ, kansa le ame ɖe ŋu, ame ɖe edze afɔku. Esiawoe míesena zi geɖe. Ke hã la, medo gbe ɖa eye mebia bena le biabia siawo katã me la, nya nyui ado go tso eme. Kɔ kpe ɖe enua, mina míasrɔ̃e le míaƒe agbenɔnɔwo me bena míanɔ nya nyuiwo gblɔm wu nya vɔ̃wo gbɔgblɔ. Míaƒe nuyi siawoa, kafukafu nedo go tso eme geɖe wu liʋiliʋilili. Amen. Ɛ̃, esi ke míele míaƒe gbedodoɖa ƒe biabiawo kɔm vɛ hã la, medo gbe ɖa eye mebia bena kafukafu ƒe nutsotsowo hã anɔ dodom tso míaƒe nuyiwo me. Ɛ̃, míaƒe cell group leaderwo wonɔ nutsotso nam mí tso miaƒe cell groupwo ƒe kpekpe alo eƒe gododo ŋuti. Ke zi geɖea gbedodoɖa ƒe biabiawoe vana. Eye ema la, edze ŋunye ŋutɔ mienɔ ewɔm nyuie elabena ɣeaɖewoɣi alo zi geɖea, meléa ŋku ɖe gbedodoɖa ƒe biabia mawo ŋuti kɔ doa gbe ɖa ɖe hameviwo ta. Ke medo gbe ɖa bia bena kafukafu kple ɖaseɖiɖi ƒe nutsotsowo hã woanɔ vavam. Amen. Le míaƒe cell groupwo ƒe gododo mea, Zi geɖe alo ɣeaɖewoɣi nenye be míekpã gbedodoɖa ƒe biabiawo la, wova sɔna gbɔ. Ke nye ƒe dzi dzi eye medo gbe ɖa bia bena kpekpe aɖe hã agava nɔ anyi eyi ke nenye be míedo goa, mía katã míakafu Mawu eye míaɖi ɖase ɖeɖe dzaa ko. Amen. Ke nu yi nu míagava lé ŋku ɖoa, eya nye nunɔlawu. Le dzadzraɖo mawo katã vɔ megbea, ke mlɔeba la, míate ŋu ava do nunɔlawua azɔ. Nunɔlawu sia, eyae ƒo eta eye susu si ta míedo awu susɔe mawo katã va yia, eya koe nye be míate ŋu anɔ ɖoɖo nyuietɔ nu ado nunɔlawu la. Eyae nye awu kɔkɔe si nunɔla wòhiã be ne wòado hafi awɔ eƒe dɔdeasiwo. Wotsɔ lãfuka blutɔ, hẽtɔ kple dzẽtɔ, sikaka kple awuvɔ biɖibiɖi tɔe. Nunɔlagã ɖeɖe dzaa ƒe awu koe amadedewo sɔgbɔ ɖe eme alea. Nunɔla susɔeawo la, woƒe awua, woƒe nunɔlawua la, ɖeko wòle amadede ɖeka koe le esi. Eyae nye awu ʋlaya biɖibiɖi, ele ʋe. Esi ke wòdo nunɔlawu ma, efia be eva zu nunɔla. Ɖeko wòle abe le kpɔɖeŋu me le United States míagblɔ be fifia ele White House. Si fia be fifia eyae va zu dukɔkplɔla alo president, menye nenema oa? Eya ta nenye be míese White House ko la, nu yi ke va míaƒe susu mea, eyae nye dukɔkplɔla nyenye alo presidency. Nenema ke nunɔlawua, etsi tsitre na nunɔla nyenye. Nunɔlawu sia la, wode asixɔxɔ kple bubu tɔxɛ eŋuti abe ale si ke wodee nubablaɖaka la ŋuti ene. Ne míelé ŋku ɖe enua, nu si ke le vevie le gbedoxɔa mea, eyae nye nubablaɖaka la. Nunɔlawo ƒe awu sia kple ɖoɖo si nu yiwo ke me wòle be nàto hafi nàdoe la, ɖeko wòyina sɔsɔ ge kple alo ɖeko wòsɔ kple gbedoxɔ la. Eye eƒe taɖodzinua eyae nye be woado nunɔla ƒe awu la si ke ɖeko wòsɔ kple nubablaɖaka la tɔ ene. Nɔnɔmetata woame eve ma si va kpea dzia, nyemenya ne míete ŋu de dzesi vovototo si le wo me ya o. Ema nye tablanua eye míakpɔ sika hã le sika gbabɛa hã le eƒe nunɔlagã ƒe ŋgonu. Le nunɔlawo ƒe awua dzia, alidziblanu bubu aɖe hã gali si wolɔ̃ nyuie. Ke le esiawo katã me la, Aƒetɔ la, eƒe ɖeɖekpɔkpɔ ƒe dɔwɔnawo koe wɔmee wòle. Ema fiamee wòle mí eye nunɔlawo ƒe awu sia, eyae nye Yesu Kristo ƒe awu ʋlaya ma alo eƒe nunɔlanyenye ƒe awu ma eye egakpɔtɔ le dɔ wɔm. Yesu Kristo va xexe sia me ale be egblɔ be fofonyea egakpɔtɔ le dɔ wɔm, le eƒe dɔwo wɔm. Eye míate ŋu agblɔe kakaɖedzitɔe be Yesu Kristoa egakpɔtɔ le eƒe dɔ wɔm. Eye medo gbe ɖa bia bena nye kple wò míate ŋu anɔ míaƒe agbe aɖee fia be Yesu Kristoa egakpɔtɔ le eƒe dɔ wɔm le nukɔ tsyɔ míaƒe nu vɔ̃wo dzi eye wòkɔ míaƒe nu vɔ̃wo kɔ le kekem mí. Nu si ŋuti míagalé ŋku ɖoa, eyae nye akɔtaɖonu. Akɔtaɖonu sia ele nunɔla ƒe akɔta ale be eƒe kekeme kple eƒe dzidzimea ele sentimita 22.5. Akɔtaɖonu sia eƒe dzidzime, eƒe kekeme kple eƒe kɔkɔme la, wo katã wosɔ. Eye esia ƒe gɔmeɖeɖea, eyae nye be Mawu la nu dzɔdzɔe wɔla wònye eye edrɔ̃a ʋɔnu dzɔdzɔe hã. Wokɔ kpe xɔasi woame wuieve kɔ ɖo ɖe akɔtaɖonu sia nu ale be kpe xɔasi woame wuieve sia etsi tsitre na Israelvi ŋutsuawo woame wuieveawo katã nu. Esia etsi tsitre na Mawu viwo ele esi ke míele Mawu ƒe dzi dzi. Le akɔtaɖonua mea, kotoku sue aɖe le fi ma. Kpe xɔasiwo nɔ eme. Kpe woame eve ƒomevie, eɖe le ʋe, eɖe le yibɔ eye kpe siawoa etsi tsitre na Mawu ƒe lɔlɔ̃nu. Eye nenye be nya vevi aɖe va tu wo le ɣeyiɣi veviwo hã mea, ke wozãna kpe siawo, kpe xɔasi siawo akɔ adi Mawu ƒe lɔlɔ̃nu alo wozãnɛ kɔ biana Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ku ɖe nya vevi siawo ŋuti. Bene míaƒo eta, mina míaxlẽ nyaɖeɖefia ta 80 kpukpui 71 kɔe ɖe 80. Esia megbe la, mekpɔ dziƒo wòʋu ɖi. eye sɔ ʋi aɖe le sɔ ʋi aɖe le dzedzem. Ame si bɔbɔnɔ edzi la ŋkɔe nye nuteƒewɔla kple nyateƒetɔ. Edrɔ̃a ŋɔnu dzɔdzɔe eye wòwɔa aŋa le dzɔdzɔenyenye nu. Eƒe ŋkuwo le abe dzo ƒe aɖe ene eye fiakuku geɖewo le eta. Woŋlɔ ŋkɔ aɖe ɖe eŋu si ame aɖeke menya o negbe eya ŋutɔ ko. Masee ɖe fi ya ko. Aƒetɔ la egale tɔtrɔ ge gbɔ va mía gbɔ. Eye edo awu tɔxɛ aɖe. Awu tɔxɛ siawoa, etsi tsitre na eƒe nuwɔnawo hã. Ele be gɔmesese nyuietɔ nate ŋu asu mía si ku ɖe awua ŋuti eye esia akpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu ase gɔme ame si ƒomevi Yesu Kristo nye. Ɖo ŋku edzi be Yesu Kristo eva eye amewo nɔ biabiam be ame kae nènye? Yohanes Mawutsidetanametɔ la hã ebiae be wòe nye Mesia la alo mígalala ame bubua? Ŋuɖoɖo kae Yesu nana wo ɣeyiɣi ɖe sia ɖe si wobia nya siawo ƒomevi? Yesu gblɔna na wo be mikpɔ dɔ siwo ke wɔm mele la ɖa eye emae nubabla xoxoa egblɔ da ɖie nye ema. Be ame siwo ƒe ŋku gbã la woakpɔ nu, woayɔ dɔ dɔnɔwo, ame siwo tsi teƒe ɖeka woazɔ. Mikpɔ nu si wɔm mele. Ne nugɔmesese su mía si ku ɖe nunɔlawo ƒe awuawo ŋutia, aɖe mɔ na mí alo akpe ɖe mía ŋuti be míate ŋu akpɔ nu si wɔm Mawu le. Nenye be míete ŋu se egɔme eye míekpɔ nu si wɔm Mawu le egbea, ke ema afia mí ɣeyiɣi siwo ke me míele fifia. Ema tae wòle vevie ɖo. Mina míagaxlẽ Kolosetɔwo ƒe agbalẽ ta 3 kpukpui 20. Esi miezu Mawu ƒe ame tiatiawo, kɔkɔetɔwo kple lɔlɔ̃tɔwo ta la, mitsɔ nɔnɔme siwo sɔ ɖe eŋu la do. Eya ta esiawoe nye awu siwo ke wòle be ne míado. Esiawoe nye veveseseɖeameti, dɔmenyo, ɖokuibɔbɔ, tufafa kple dzigbɔgbɔ blewu. Migbɔ dzi ɖi na mia nɔewo. Ne ame aɖe da vo ɖe mia ŋu la, mitsɔe kee abe ale si Aƒetɔ la hã tsɔ miaƒe nu vɔ̃wo ke mi la ene. Eya ta míedze míaƒe awuawo dodo gɔme. Míedo míaƒe agbotewuwo, míaƒe awu ʋlaya biɖibiɖi la kple bubuawo, alidziblanu kple bubuawo. Míewɔ esiawo bena míate ŋu ava Mawu ƒe ŋkume. Ke medi be maƒoe ɖe nuwò bena edze be míawo hã la míado awu siawo na ame bubuwo hã. Ɛ̃, maƒo nu tso esia ŋuti emegbe gake eyi ke míyi ɖe Pastors Conference nyitsɔa, ame ɖe mía nɔvi ɖeka ekplɔ ame ɖe vɛ nam, eɖee kɔ fiam. Ke ame sia la alo mía nɔvi ŋutsu sia aƒe mele aƒeme mele esi o. Ke mía nɔvi lɔlɔ̃ ɖewo siwo ke wole Kristo hã mea, wova kɔ aƒetɔ sia, woɖɔli eƒe awuwo nɛ eye wonɛ mlɔƒe, wonɛ dzeƒe elabena zi gbãtɔ esi ke wokpɔe ɖe, womete ŋu te ɖe eŋuti o ɖe ʋeʋẽ si ke nɔ vavam tso eŋu ta. Be megale tsi kpɔ o ta. Gake fifia eyi ke wokplɔe la, woɖɔli eƒe awuwo nɛ, wole tsi nɛ ale be fifia ele hehe xɔm ava zu Mawu dɔwɔla. Ɣeaɖewoɣi nenye be míekpɔ ame bubuwo ƒe ŋukpe alo woƒe ɖiƒoƒoa alo ʋeʋẽ kũu ma si nɔ dodom tso wo mea, ɖekoe míenɔ asi fiam wo yome alo míehena ɖe megbe. Edzɔna le hawo me gɔ̃ hã. Le ha la me gɔ̃ hã nenye be míekpɔ ame bubuwo ƒe ŋukpea, míeva nɔ liʋiliʋi lim alo nyadɔe wɔm tso wo ŋuti boŋ. Alo míeɖea mía ɖokui ɖe aga tso wo ŋuti. Gakea ɖe míate ŋu anye ame siwo ke ale tsi na wo eye míado woƒe agbotewu kple awu ʋlaya biɖibiɖi ma na wo be wòatsyɔ nu woƒe ŋukpewo dzia? Eye ema Yesu di be ne míawɔe nye ma. Ema nye atitsoga la ƒe taɖodzinu. Menye be ne míado awu na mía ɖokuiwo ɖeɖe ko o, gake fifia esi ke míawo ya míedo awu eye wotsyɔ nu míaƒe ŋukpewo dzia, ɖe míate ŋu ado awu na ame bubuwo hã? Ɖoɖo siwo ke me nàto hafi ado awuawoa, esɔ kple lé ke nàwɔ hafi age ɖe Mawu ƒe gbedoxɔ hã me. Míesrɔ̃ nu tso gbedoxɔa ŋuti eyome va yi edidi vie menye nenema oa? Nenye be èto mɔnu ge ɖe gbedoxɔ mea, nu gbãtɔ si nàkpɔ eya nye vɔsamlekpuia si dzi wonaa nu le. Eye ema etsi tsitre na atitsoga la, fi si wokɔa míaƒe nu vɔ̃wo kea mí le. Eya ɖeko wòsɔ kple agbotewuia. Tso fi ma míava yi ɖe teƒe si ke míaƒe nuwɔnawo la woawɔe wòava nɔ dzɔdzɔe le. Ɛ̃, eyi dzi nenema. Eya ta ɖoɖo sia wa ɖeko wòsɔ kple leke yi ke na age ɖe Mawu ƒe agbadɔ me kaka ava ke ɖe nubablaɖaka la ŋuti. Enye kɔkɔenyenye ƒe ɖoɖowo si me nàto hafi ate ŋu ava tɔ ɖe Fofo la ƒe ŋkume. Ɖoɖo siawo le ale: Gbãtɔa, eyae nye dzimetɔtrɔ kple ale si woakɔ nu kɔ tsyɔ míaƒe nu vɔ̃wo dzi. Evelia, eyae nye nu dzɔdzɔe wɔwɔ. Esi gakplɔe ɖoa, eyae nye nyametsotso nyuietɔ. Eyome la, eyae nye kɔkɔenyenye. Susɔetɔa, eyae nye ʋɔnudɔdrɔ̃. Eya ta medo gbe ɖa eye mebia bena nye kple wò la, míate ŋu ado awu siawo katã. Yesu la, ekɔ awu siawo katã na mí be mikɔ Yesu Kristo kɔ do. Eye mewu nu ɖe fi ma o, mebia bena míawo hã míate ŋu ado awu sia na ame bubuwo hã. Bena woawo hã woate ŋu ava mía Fofo la ƒe ŋkume. Mina míado gbe ɖa. Mía Fofo lɔlɔ̃ si le dziƒo, míeda akpe na wò ɖe ɣeyiɣi si nèna mí la ta be míate ŋu asrɔ̃ nu tso awu siwo ke nèkɔ na woƒe nunɔlawo bena woado, bena woate ŋu awɔ dɔ na wò. Fofo, mídi be míado awu siawo. Kpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu adze yowòme abe ale si Elisa egblɔ be, Nam ŋusẽ geɖe. Eye wòxɔ Eliya ƒe awu. Eye wòte ŋu wɔ nu siwo ke Eliya enɔ wɔwɔm. Míexɔe se bena èwò Yesu Kristo la, èkɔ wò hã wò awu ʋlaya ma na mí bena míate ŋu awɔ nu siwo ke wò hã ènɔ wɔwɔm. Ele si míakɔ nu kɔ tsyɔ amewo ƒe ŋukpewo dzi kple wò awu ʋlaya ma. Fofo, eya ta kpe ɖe mía ŋuti bena nenye be ègava akea, míate ŋu ade dzesi wò to wò dɔwɔnawo kple wò nyawo me. Fofo, kpe ɖe mía ŋuti hã be míate ŋu axɔ awu siawo bena míate ŋu ase wò nyaa gɔme. Akpe na wò geɖe ɖe wò amenuveve la ta. Míedo gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.